Banɛ pɛc. Dämadan la kɔn. Ya, diet ɛ banɛ kɛt. Bi lo̱c kɔn tɛth kɛ run, diet ɛ rɔw dee yɔ̱ɔ̱ŋ. Laat Kuɔth. Diet ɛ rɔw dee laat Kuɔth, kɛ ti kɔn kɛ puɔ̱n, ya jiɛ puɔ̱n. Bi lo̱c kɔn tɛth kɛ run waŋ. Bi lo̱c kɔn tɛth kɛ run waŋ. Bi lo̱c kɔn tɛth kɛ run waŋ wee kɔn. 94, number 1. Ɛn Joseph. Ɛn Joseph. Lɔcdɛ mëëdan. Lɔcdɛ mëëdan. Tɛmɛ laŋni, laŋni ɛn walɛ, wa mi ti si. Kɛ culɛ jiɛn, wa mi di. Mi ci ji̱ moc kɛ gɔ̱a̱r yɛ diaal. Cɛ mi gɔ̱a̱r, cɛ mi gɔ̱a̱r, mi ci Yecu yɛ lɔaacdɛ ɣöö. Yɛn nyuthɛ, ɛ ni kɛ lɔac, kɛ ta̱a̱ i̱ cam. Kɛ lɔc mi gɔaa, cɛn mi gɔaa, cɛn mi gɔaa, mi ci Yecu yɛ lɔcdɛ ɣöö. Nhökdɛ mi wal, nhökdɛ mi wal. Cɛ liŋ cäŋ nhial. Cɛ liŋ cäŋ nhial. Kɛ lɛl kɛ Lo̱k mi cɛ la̱r. Mi cɛ la̱r. Kɛ ni mi wee. Kɛ ni wee wee. Jɛn tëëkɛ thuɔ̱k. Jɛn tëëkɛ thuɔ̱k. Kɛ liak nhökdɛ. Kɛ liak nhökdɛ. Bi yɛn lɔcdɛ. Bi yɛn lɔcdɛ. Pɛth nɔ. Cɛ mi gɔaa. Amen. Amen. piny ŋuɔ̱nɛ kɛ mi jal nɛ. Ɛn jal cieŋ jɛ piny ŋuɔ̱nɛ kɛ mi jal nɛ. Ɛn Yecu cɛ cäŋ benɛ dee cu. La̱t Kuɔth ŋot ɛ di̱t go̱rɛ nɛ ti ŋuan. Ɣöö nɛy ti te thi̱n tɛmɛ kui̱ kɛ. Palɛ kɛ ɣöö ni Kuoth Nɛr ka kɛ rɛp. Ɛn Yecu cɛ cäŋ benɛ dee cu. Yecu ben ben, ben luny jɔk ɛ nyɔk ɛ Yecu. Ɛn bɛ dhil ben, bɛ Kuoth ɛ nɔm nɛy tin ci ŋa̱a̱n, nɛy tin ci jɛ lɛ di̱i̱t ɛ gɔaa. Yecu ben ben, ben luny jɔk ɛ nyɔk ɛ Yecu. Ɛn bɛ dhil ben, bɛ Kuoth ɛ nɔm nɛy tin ci ŋa̱a̱n, nɛy tin ci jɛ lɛ di̱i̱t ɛ gɔaa. Ɛn tɛmɛ di̱i̱t rɛy lat Kuɔth kä irun, i̱ jiɛn kɔr Kuɔth kɛ bi wä kä jiɛ. Ben ben Yecu bɛ nyic jɛ witness, ɛn Yecu ci cäŋ benɛ dee cu. Ɛn tɛmɛ nɛy tin ci jɛ lɛ di̱i̱t ɛ gɔaa. Yecu ben ben, ben luny jɔk ɛ nyɔk ɛ Yecu. Yɛn bɛ dhil ben, bɛ Kuoth ɛ nɔŋ nɛy tin ci ŋa̱a̱n, nɛy tin ci jɛ lɛ di̱i̱t ɛ gɔaa. Liak tekɛ Kuoth ɛ cäŋ ɛmɛ, bi ɣän a lat Kuɔth mi duŋdɛ pa̱ny. Cɛn bi wä kɛ ɣɔw mäni pɛn tekä, ɛn Yecu ci cäŋ benɛ dee cu. A liak tekɛ Kuoth kɛ cäŋ ɛmɛ, bi ɣän a lat Kuɔth mi duŋdɛ pa̱ny. Cɛn bi wä kɛ ɣɔw mäni pɛn tekä, ɛn Yecu ci cäŋ benɛ dee cu. Yɛn ɛ Yecu. Wali diaal gɔw kɛ tekɛ biɛl ti ŋuan. Dhani diaal gɔw kɛ la kɛ rɔɔdiɛn lɛ. Gua̱a̱th in ci cäŋ lɛp la kɛ rɔɔdiɛn lɛ. Kɛ nyɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ la nɛn ɛ Yecu. Gua̱a̱th in ci ɣöö ɛ gua̱a̱th in go̱o̱r nhial kɛ. Gua̱a̱th in nyuuk kɛ jɛn, gua̱a̱th in dony kɛ juac tin gɔw thɛr jɛn. Kɛnɛ rɛy yeri tin tekɛ rɛy. La Yecu lo̱k da nyuɔ̱th kɛ gɔy tin cɛ ca. Gua̱a̱th in ci ɣöö rɛl, gua̱a̱th in go̱o̱r nhial kɛ. Gua̱a̱th in nyuuk kɛ jɛn, gua̱a̱th in dony kɛ juac tin gɔw thɛr jɛn. Kɛnɛ rɛy yeri. Lɛl nɛ wee ni rɛy ruɔ̱ bin gɔaa. Ɛmi lɛl nɛ wee ni rɛy ruɔ̱ bin gɔaa. Lanɛ nɛ jɛ diaal tin tɔ̱ rɛy ruɔ̱. Kɛnɛ juac tin tɔ̱ tin dony thɛri jɛn. Lanɛ nɛ gɔy Kuɔth kɛ tin cɛ ku ca. Lɛlɛ wä ni rɛy ruɔ̱ bin gɔaa. Lanɛ nɛ jɛn diaal tin gɔw rɛy ruɔ̱. Kɛnɛ juac tin tɔ̱ tin dony thɛri jɛn. Lanɛ nɛ gɔy Kuɔth kɛ tin cɛ ku ca. Gua̱a̱th in ci ɣɔw ruel, gua̱a̱th in go̱o̱r nhial kɛ. Gua̱a̱th in nyuuk kɛ jɛn, gua̱a̱th in dony kɛ juac tin gɔw thɛr jɛn. Kɛnɛ rɛy yeri tin tekɛ rɛy. La Yecu nhök da nyuɔ̱th kɛ gɔy tin cɛ ca. Gua̱a̱th in ci kɔn ruëël gua̱a̱th in go̱o̱r nhial kɛ. Gua̱a̱th in nyuuk kɛ jɛn, gua̱a̱th in duny kɛ juac tin gɔw thil jɛn. Kɛn nɛy yiëri tin tekɛ rɛy. Ca Yecu nhökda nyuɔ̱th kɛ gɔy tin cɛ car. Cakɛ ɣöö bi lɔc ran cu tɛth. A liak tekɛ ji̱ mäni cäŋ guda. Yuɔr piny cio̱ŋ kɛ pal kɛnɛ luth ri̱i̱di. Banɛ jɛ kiɛɛdi nhiam kɔam kuäärä dee ɛ di̱t mi gɔaa. Di̱t Moses kɛnɛ ruathɛ banɛ bum kɛnɛ cula. Banɛ rɔ yuɔr piny cio̱ŋ kɛ pal kɛnɛ luth ri̱i̱di. Banɛ jɛ kiɛɛdi nhiam kɔam kuäärä dee ɛ di̱t mi gɔaa. Di̱t Moses kɛnɛ ruathɛ banɛ bum kɛnɛ cula. Banɛ rɔ yuɔr piny cio̱ŋ kɛ pal kɛnɛ luth. Na beni, bekɛ pɛth ŋa̱c jɛ lunyɛ jɔk ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔk. Kɛ bi jal ten ci cuc wä rɛy puɔ̱nyä dee mi wä kän wä ben ruic. Kä bi jal tin ci cuc wä rɛy puɔ̱nyä dee mi wä kän wä ben wee. Tëë ci jal niɛn thi̱n. I̱ ba kɛ lëë cieŋ kɛ ta̱a̱diɛn ni wen. Kɛn nɛy tin ba dhɔri tin ci jɛ. Ci mal ben, ci mal ben, ci mal ben rɛy wec ɛmɛ. Ca yɛn nöŋ puɔth ɛ jal kuɔth. Ca yɛn nöŋ puɔth, ca yɛn gil ɛ jal kuɔth rɛy ciëëni. Dur cio̱ŋnikun ba mal rɛy wec ɛmɛ yɛn jal kuɔth. Mɛ locdun jɔk ba mal. Kɔn ko̱ŋ ni jɛ, kɔn ko̱ŋ ni muc yɛ kä mi gɔaa ci jal ben. Ɛn walɛ ca kɔn nöŋ puɔth ɛ jal kuɔth, ca kɔn nöŋ puɔth ɛ jal kuɔth, ca kɔn nöŋ puɔth ɛ jal kuɔth. Mat wi̱i̱ni diaal ti rom kɛ ciöt kuɔth ka wi̱c. Ben dun jal, lar ɛ Kuoth Nhial, lar ɛ Kuäär ɛ Nyiir. Ɛn ɣöö bi kɔn tɛ mal rɛy wec ɛmɛ. Ɛ ram te liaw bi puɔ̱nydɛ gɔaa, bi puɔ̱nydɛ pɛr, bi puɔ̱nydɛ kual. Mɛ ram go̱o̱r muc bi Kuoth a ka̱m jɛ. Ram go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p. Tëë lɔcdɛ kɛ ruɔ̱n, tëë lɔcdɛ kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Tëë lɔcdɛ kɛ ruɔ̱n, tëë lɔcdɛ kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɣöö ciɛ lar ci mal ben, ci mal ben, ci mal ben rɛy wec ɛmɛ. Ca yɛn nöŋ puɔth ɛ jal kuɔth. Ca yɛn nöŋ puɔth, ca yɛn gil ɛ jal kuɔth rɛy ciëëni. Dur cio̱ŋnikun ba mal rɛy wec ɛmɛ yɛn jal kuɔth. bi jal Kuɔth. Mal wi̱i̱ni diaal rum bi ciöt. Kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ ni jɛ, kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ däm wi̱i̱ yɛ kä mi gɔaa ci jal ben. Ɛn walɛ ca kɔn nöŋ Kuɔth ɛ jal Kuɔth, ca kɔn nöŋ Kuɔth ɛ jal Kuɔth, ca kɔn nöŋ Kuɔth ɛ jal Kuɔth. Mat wi̱i̱ni diaal te rom kɛ ciöt Kuɔth ka wi̱c. Ben dun jal lar ɛ Kuoth Nhial, lar ɛ Kuäär ɛ mi, ɛn ɣöö bi kɔn te mar rɛy wec ɛmɛ. Amen. Bɛ ram te nhial bi puɔ̱nydɛ gɔaa, bi puɔ̱nydɛ pɛr, bi puɔ̱nydɛ pua̱ny. Bɛ ram go̱o̱r muc bi Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Ram go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bi Kuoth ɛ ŋun. Manɛ rɔ kɛɛl ɛ gɔaa, yɛn cua diɛɛr kɛ riaw riaw a ti pen kɛ yiëë wä cäŋ nhial. Ciɛ rɔ diaal ɛ duŋ gua̱ndan mi wanɛ te kɛɛl banɛ yɛ ji̱. Manɛ rɔ kɛɛl ɛ gɔaa, yɛn cua diɛɛr kɛ riaw riaw a ti pen kɛ yiëë wä cäŋ nhial. Ciɛ rɔ diaal ɛ duŋ gua̱ndan mi wanɛ te kɛɛl banɛ yɛ jek. Banɛ wä cieŋ rɔ nhial mi wä kɔn Baibol guɔ̱ɔ̱r. Amen. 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 Guɔ̱ɔ̱r. Canɛ Cɛytan juɔc wa. Ca Cɛytan juɔc wa kɛ buɔ̱m Jesus. Ruac go̱o̱kni ca päl kɛ buɔ̱m Jesus. Lɛp kɛ ciöt wärkɛn kɛ buɔ̱m Jesus. Ɛ ji̱ liaawni jiac kɛ kɛ buɔ̱m Jesus. Juɔc a ɣɔni riŋni kɛ buɔ̱m Jesus. Luɔ̱cni kɛ mi̱em ŋuɛt jäl kɛ buɔ̱m Jesus. Banɛ kɔn tɛɛr an tiam kɛ buɔ̱m Jesus. Kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ba ŋun kɛ buɔ̱m Jesus. Ba ben cuŋ wi̱i̱ pa̱a̱m kä ba ku liaak. Ku la nhɔk nɛy diaal kɛɛl. Kuoth ɛ jɛn ëë ca ɣɔw, Kuoth ɛ jɛn ëë tɛ̈r raan. Ku läŋnɛ ni jɛ kɔn, mi lanɛ la dee kɔn moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn mi yi bi thuk jal run nhial bɛ ben. Cu rɔɔdu jal leny kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Yɛ kɔn wurɛ lɛ cuŋni. Kɔn kɔn nɛ gal yɛ kɛ mi kɔn kɔn ciɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kɔn mi yi bi thuk jal run nhial bɛ ben. Cu rɔɔdu jal leny kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Yɛ kɔn wurɛ lɛ cuŋni. Ca jɛ nɔŋ, ca jɛ nɔŋ yɛ. Go̱o̱rɛ jɛ mari diaal, go̱o̱rɛ jɛ mari diaal. Bi bum ca luäk ndɛ. Kɛ ŋuan kɛ kɛ lɛ Kuɔth, nyuur jal i̱ kɛ thi̱n. Amen. Kä ba jɛ ka̱n Kuɔth. Ram nhɔk muɔc a kuc ɛ ɣɔt. Mi lo̱c ti du nyin kui̱ni. Kɛn ŋuan kɛ kɛ lɛt Kuɔth. Jɛ ri lo̱c wä nyaŋ Kuɔth ram lɛt Kuɔth.